syafaat dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita akhiri perjumpaan sore hari ini. Sembah nuwun, terima kasih, matur thank you buat Doa Suci Audio dan juga dari video shooting Tony Production, ya. Bersama kami Majelis Rukun Bona. Semuanya Mas Official, handle-nya sang jokinya, semuanya matur sembah nuwun. Kita akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan juga terima kasih buat sedulur keluarga besar yang dari kawasan Pulau Nirwana ya, Pulau Talango, Padike. Mator sakalangkong atas partisipasinya dan juga gabungannya bersama kami Majelis Sholawat Hikmuna. Semoga di lain waktu kita bisa berjumpa kembali. Amin. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Dan khusus keluarga besar ka'dinto tanpa terkecuali kami haturkan mator sakalangkong dan juga khususnya buat koordinator Bapak Farhan Sujipto ya. Semoga ada kesempatan di waktu kita bisa dihaturkan kembali di kawasan Desa Kalianget Timur. Nyo'ona amit dâ' towan roma, Pètan Mas Janin, ikhlas mana. Kaulâ sasarengan pon palèng mana. Sala bân lopot, nyo'ona sapora. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Anyaman ongghu mon sona. Èngghi, Ustaz. Heeh, Doa Suci Audio. Napa polè rowa bâdâ Tony Production Video Shooting. Bagus ongghu ta' yâ? Èngghi, èngghi, èngghi. Adhu, cè' nyamanna monyèna èssona. Doa Suci Audio. Doa Suci arowa nyamanna. Tony Production arowa syutingan. Bâdâ ghumuna bânjârina. Salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tak bosan-bosannya bersama Ghumuna mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalli wa sallim wa barik alaihi.